upload video kembali. Kali ini kita akan buat knalpot ngir-ngir suara jangkrik. Oke, di sini bahan yang saya gunakan ya, poring. Kita tutup di sini. Nah, kita kasih lubang sebesar pipa ini ya. Kita bentuk seperti ini. Kita sediakan baut. Nih, bautnya jelek ya. Oke, baut sisa ini. Baut 12. Nah, ini dia. Ini bisa kita beli di toko sepeda ya. Ini mangkok untuk lingkar atau pelek sepeda. Ya. Di tengahnya ini kita tambah pipa kira-kira 3 cm. Nah, kita sambung seperti ini sebanyak 2. Untuk pemasangannya nanti kita letak di sini, kita bor, dan di sini juga kita bor. Oke guys, langsung saja kita masuk ke videonya ya. Nanti pengelasannya kita videokan.
Oke, nanti kita tes suara.